Od uchwalenia Konstytucji 3-majowej minęło 220 lat. Obchody rocznicy były wyjątkowe także ze względu na powrót zimowej aury. Zimno nie przeszkodziło jednak lubinianom w złożeniu kwiatów pod pomnikiem Józefa Piłsudskiego. Wcześniej odprawiono uroczystą mszę świętą w intencji ojczyzny. Polska jako pierwszy kraj w Europie i drugi na świecie ustanowiła konstytucję. Choć niektórzy przywołują także wcześniejszą od obu konstytucję korsykańską, jednak polska konstytucja była jak na owe czasy najbardziej nowoczesna, znosiła samowolę szlachty i niesławne liberum veto, a także brała pod opiekę wszystkie warstwy społeczne, gdy tymczasem na przykład w części Stanów Ameryki obowiązywało jeszcze niewolnictwo. Cieszę się bardzo, że wspólnie z mieszkańcami powiatu lubińskiego możemy obchodzić to święto demokracji, bo naprawdę warto i jest to obchodzić, ponieważ uchwalona 220 lat temu ustawa zasadnicza była rzeczywiście jak na tamte czasy, ale i nie tylko, bardzo, bardzo ogromnym dziełem wszystkich Polaków i dlatego musimy czcić i pamiętać przede wszystkim, bo chcemy pamiętać o tym na zawsze. To jest jakby początek naszej demokracji, ustroju, który no, dzisiaj mamy i sobie chwalimy ten ustrój, nie? Także uważam, że bardzo, bardzo ważne, żeby obchodzić tę rocznicę. Lubinianie zdecydowali się tłumnie uczestniczyć w obchodach 3-majowego święta. 3 maja trzeba święcić i koniec. W Warszawie też mokną i my też musimy chwilkę pomoknąć. Konstytucja 3-majowa niosła szansę szybkiego wzmocnienia bardzo osłabionej Polski. Rosja wspomagana przez zdrajców spowodowała zniknięcie Rzeczpospolitej z mapy na 123 lata. Odrodzenie kraju nastąpiło dopiero w 1918 roku, czego symbolem stał się Józef Piłsudski. Po zakończeniu mszy świętej w kościele pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej, lubinianie przeszli więc pod pomnik marszałka. Orkiestra Dęta zagrała Mazurka Dąbrowskiego. Pod pomnikiem, symbolem odzyskania niepodległości, złożono kwiaty. 3 maja w Lubinie, jak co roku, uroczyście obchodzono święto Konstytucji, organizowane przez kombatantów oraz starostwo. Najpierw lubinianie wzięli udział we mszy świętej, by później przejść pod pomnik Józefa Piłsudskiego, gdzie złożono kwiaty. Święto Konstytucji 3 maja, uchwalonej w 1791 roku, zawsze obchodzone jest w podniosłej atmosferze. Ten pierwszy taki dokument w Europie i drugi na świecie zapewnił Polakom podstawowe prawa i wolności, z których wiele jest aktualnych do tej pory. Zapisy Konstytucji z 1791 roku właściwie w większości one są aktualne do dzisiaj. I korzystamy z tej siły, z tych wartości do budowania demokracji w naszym kraju obecnie. Złożenie wieńców poprzedziła uroczysta msza święta. Po Eucharystii, mimo dobrej pogody, pod pomnikiem zebrało się mniej uczestników niż w ubiegłym roku, gdy sypał śnieg. Udało się zauważyć, że troszkę było mniej niż w ubiegłym roku, prawda? A biorąc te warunki pogodowe dzisiejsze, wydawałoby się, że powinno być odwrotnie. Dzisiaj powinno być więcej niż w ubiegłym roku, ale powody są jeszcze inne. No, przede wszystkim pogoda jest niepewna, bo w tym momencie świeci słońce, ale za chwilę może padać. Prawdopodobnie tak będzie. Zresztą już dzisiaj padało. To po pierwsze. Po drugie jest to taki okres wydłużonego weekendu, sprzyjający wyjazdom. Pod pomnikiem Józefa Piłsudskiego wieńce złożyli kombatanci, parlamentarzyści, samorządowcy oraz mieszkańcy Lubina.